Gal a pat ivet le twikhanglen a battleship kitol toh akilouvin ahin hiche hi khopi ahi. Tukhang a ahom keuva um ahitai. Phat khat lai chun hiche khopi a hi mihem 5000 val ana cheng ahin, hiche phat lai a chu Japan seh ahilou, leiset chunga densely populated city jong ana hin ahi. Hiche khopi a in kisa ho abang ho jong asegam tan, room sung chun athil le alo ho kidalhah tuni geijin mu theijin aumin, anei agou jouseu adalhah uva, kinotah a jam u hile akilomin ahi. Hilai mun hin chapang themjilna mun school jong aumin, chujongle hospital, town hall, swimming pool, dukan le cinema hall jong aumin, mun dang khopi dang ho a mihem in nitina angaichat ho jong ninglhingset in aumin ahi. Ahin, tuhin hiche island a khopi hi ghost town tin akihetan ahi. Ipi jeh ham? Ahile ipi jeh a mihem asang aja chun hilai mun in thupi tahtah ima jouse ninglhingsel a umna mun chu adalhah uva, ipi ana soh a Japan government in kum 35 sung hiche island a che ding ana phal lou u ahidem? Tunin ana seikhom kit u hite. Hiche island hi Hashima ahin, Japan khopi Nagasaki a pat 15 kilometer a gamlha South China Sea a um ahi. Hiche island agong hi battleship toh akilo jeh in Battleship Island tin jong akihe. Twikhanglen a hiche kol sunga hi mihem chenna theilou island 500 val um ahin, ahin Hashima Island hi ajat chom beh in ahi. Island dang ho chu ivet le hampa louhing a eng silsel in Hashima Island hi twikhanglen a kon hung kido sang songpi lentah ahin, hijeh a hi hampa louhing hing theilou ahi. Phat khat lai chun Hashima Island hi neocha ahi jeng vanga Japan economy backbone a ana pang ahi. Ajeh pen chu ahile coal mining jeh ahi. Kum 150 masang chun hiche island bul twikhanglen to hin 1 crore 65 lakh ton song meihol ana kilaidoh in, atam dan chu tukhang a India pumpi lhakhat le Pakistan te lha 10 electric sosa a light apeh thei ahi. Kum 1800 lai chun Hashima a kon gamlha Takashima Island mun a ana cheng mite chun tollhang a song meihol amudoh un, akipat til chun aman lut dan ana hepouvin, Kohita kiti mipa chun akiman dan ahin hedoh in, hiche ni a kon chun Takashima mite chun leichunga song meihol um chu ahin kikhol tup un, ahin kiti pan tauvin ahi. Phat che dungjui in kum 1850 chun Nagasaki mun chu international shipping port ana hitan, America, China le gamdang ho international cargo sailing ship ho kingah pana mun poimo tah ahi. Western country, UK le USA ten a ship u engine chu steam engine a ana khel lai tah u ahin, hiche manchahna dinga chu thil khat ana ngaicha ahin, hichu coal ahi. Coal hi eiho paova song meihol ahi. Ship ho Nagasaki a akingah teng leu refilling dinga coal ngai ahin, hiche coal chu Nagasaki a pat kinaicha Takashima Island a um ahi. Song meihol demand ahung san cheh cheh phat in Takashima Island chu kijoh dingin ahung kichaudoh un, chomkhat kah louvin Takashima Island a song meihol jong abeitan. Hichun akom avela island dang ho ahol un ahile Hashima Island a song meihol tampi amudoh un, hiche phat lai a chu mihem thahatna mangcha a ana lai jiu ahi. Coal demand asan cheh cheh phat in mihem tha khutseh a ahithei lou phat in 19th century in Mitsubishi chun Hashima Island chu ana kichoh tai. Hiphat lai chu Mitsubishi hi shipping company ahin, Hashima Island a kitup tah a coal mining bol ding ana ti ahi. Mitsubishi chun hilai mun chun natong ho dingin in ana san, island ning jouse chu twi a kon hoidohna din seawall ana semin, hijeh a hi tukhang a hiche island hi sip toh kilou ahi. 1960 chun hilai mun hin natong mi 3000 ana umun, kum khat a 150 ton ana laidoh jouvun ahi. Hashima Island aneo jeh hin umna ding mun jong alhomin, hijeh chun Mitsubishi chun cement le concrete mangchan complex ana semin, natong ho a insung mite toh achen theina diuva ana sem ahi. Hiche phat lai a chu Japan gam a cement a kisa in thupi pen le len pen ana hin, ahivangin in chu natong ho umna din ana neo nalai jin, natong ding mi jong ana tam cheh cheh in, Mitsubishi in jong chenna dingin complex thah thah ana sa jom jingin, chule chapang lekha simna ding mun, school le entertainment center jong ana semin, 1941 kum chun Hashima Island coal production 4,10,000 ana pha jouvin, anisimin ana kal jing nalai jing ahi. 1959 kum chun Hashima Island total population 5,200 ana phan. Iga vet le island let dan hi agoma 15.5 acre bou ahin, acre khat na mihem 335 um tina ahi. Hitabang chu tuni geija leiset chunga umlou lai ahi. Iga gel le China hi total population density hi 84 people per acres ahin, acre khat sunga mihem 85 um tina ahi. Hiche dungjui a chu, hiche phat lai a chu, Hashima a acre khat na mihem 335 um ahi. Natong ho seidan in room khat mi ni umna dinga kisem chu mi thum ana um jiuva, mi khat tolhanga ana imu ji ahi. Songmeihol chu Hashima Island noi kilometer 1 thua alai jiu ahin, temperature 30 degree Celsius le humidity 95% ahi. Hitabang mun hahsa a worker hon na atoh u chu tijat um tah ahi. Hashima Island a coal mining a natong ho ahinkho ana bei jong tampi aumin ahi. Hilai mun a hi Chinese le Korean prisoner ho namphu a na ana tohsah jiu ahi. Hiche a ana toh thilbol jeh un tuni chan gei in Japan te leiset chunga oimo ana chang un. Hiche jeh chun World War II kichai jou, Japan Empire anop jou in maipha kiholnan worker ho dingin facilities chom chom ana sempeh un, hetthei dingin cinema hall, gymnasium, high school le entertainment center ahi. Hilai mun a facility ho worker ho dinga free ahin, ima jouse free. Ahivangin worker hon island maintenance a ajao u ngai kit ahi. Hiche mun a don ding tui theng hi Japan mainland a kon ahin tol lut jiu ahin, chomkhat jouvin pipe tui khanglen noija alhung un, pipe a tui akai lut tauvin ahi. 1960 chun Hashima Island ahoi lai tah ahin, Japan te economic jong ahoisah in ahi. Leiset chunga coal demand ahung lhom cheh cheh phat in coal engine downfall ana hitan ahi. Songmeihol kihalna khu hin leiset environment asuhset jeh le coal engine chu oil engine in ahin khel jeh in international a coal demand ahung lhom jep jep in ol ol in coal mining akikhah pan tai. Hashima a mining ahahsatna hi island ahi jeh le South China Sea a kon tsunami, huipi le gopi hung ji jeh ahi. Mitsubishi chun island wall chu ana sem nan, hiche huipi le tui kinong chun ana suhset jing a, asem phatna dinga sum tampi ana sen jing ahi. Hahsatna tampi jeh hin Hashima mining chu tongdoh joulou ahitai. 1970 kum in Mitsubishi chun natong 2000 ana ladoh in natohna dang ana petai. Achainan 15 January 1974 kum in company chun Hashima mining chu officially in ana khah tauvin ahi. Natohna neilou worker 1000 val in ajan jan in Hashima Island ana dalha tauvin ahi. Tukhang in Hashima South China Sea a achangseh in koima hetphah louvin aumtai. Kum tampi Japanese government in hiche island hi mihem lut ding ana phalpon, ache a akimatdoh le jail in ana koi jiuvin ahi. Mi konkhat chun Japan ten hilai muna namphu a mi na atohsah jiu ahin, hiche selna dinga akhao ahi atiuvin. Japan government in vang hiche island a thil le lo ho min aguh louna dinga kikhah ahi ati kit ui. Hashima Island hi 21 century in athah beh in ana mudoh kit un, amuna in kisa, thil le lo kidalha, in ahom keuva aum jeh hin ghost town tin ana minthang lheh in ahi. 2005 chun Japan government in mi jouse vet thei din athah beh in ana hongdoh kit tauvin ahi. Japanese government in in ho thah semphat din agong un, ahivangin in semna a thih kimang ho aap chai gamtan, in jouse aha setval jeh le weather condition ho ahoilou jeh in ana sempha tapouvin. Chujongle hilai muna building ho jong twikhanglen a huipi le gopi kitho jeh in achim gamtai. Ading nalai alhu lou lai ho jong alhu ding kon changin ahi. Island neokhat kah bou repair abol un, hiche kah a bou chu tourist ho che dinga aphal u ahi. Hiche ghost town hin film sem ho amit alan, hilai mun a hi 2009 Life After People TV series shooting abol un, 2011 a James Bond movie Skyfall trailer jong Hashima Island a shooting ana bol u ahi. 2009 kum in Japanese government in Hashima Island chu UNESCO World Heritage a koi dingin ngehna ana nei jun, ahin South Korea, North Korea le China ana nom pouvin ahi. Hilai muna in ho hi Japan ten 1930 a pat World War II kichai gei a Korea le Chinese songkul lut ho namphu a ana sahsah u ahi. Hiche in asah nauva Korea le Chinese songkul tang mihem ijat ham khat in in kile jou louvin thina ana toh den un, akibol gim dan le agenthei dan u chu hiche laija natong a ana pang ahinga kiledoh ho chun Jail Island ahilouleh Hell Island tin ana kou jiuvin ahi. Achaina chan gei nahin ngaipeh jeh in nachunga kipa thu kahin sei kit e. Chule like, share, subscribe neina bolpeh in tin kahung tao kit e. Kakipah e.